Alejandro, venga, ¿eh? Tres vueltas. Hala, campeón, va arriba. Marcos, más arriba, ¿eh? Más arriba, Marcos. En femenino masculino, Noel Ortiz, primero. Sexto, Alex Gato, del COA. Séptimo, Pablo Pedralbes, del COA. Octavo, Peio Huerta, Unidad Cultural de la Sin tarjeta. Bueno, tú lo dices.